Jig järgneb. Kunagi aastasadu tagasi inimesed tantsisid selles muusika järgi ja ei olnud teist muusika liiga, ainult klassikaline muusika eksisteeris. Ja näete, siin me loome sellise hetke, mis kunagi väga palju harrastati, et inimesed tõid kokku. Salongi õhtud, inimesed toimusid kunstnikud ja kultuuri austajad kokku ja tegeleti loome tööga ja nauditi üksteisel seltskonda. Kui on hetkega põnev oleks siin pärast teile kõigiga juttu ajada ja teada saada, kes siin kõik kohale on tulnud. Ja, sest Tauno on väga põnevad ja väga kihtid sõbrad ja kõik juttavad. Rõõm kuulda. No, olla üks neist. Nii, tuleb siis Cheek. See on tegelikult elava muusika.